Assi boi you pus siete mares de tierra mirandesa, quaije pirata sin remos, cun uolho cerrado i outro abierto, cumo se la maré tubisse óndias de pulo i ls torrontes, an beç de sal, fússen de cascalho, ásparos. Cabos para durbar tamien hai, cabos de guincho ou assadan, gigante adamastor tamien, si. I lenho quando nun ben a la moda i afronta todo sin áncora pa l segurar. Quaije pirata dou you, porque nun bou a la çcubierta de nenhua arca de l tesouro. Nó, nó. Hai-los que dan palmas i las cousas caien de l cielo, mas hai outros que dan sachadas pa que las cousas les salen de la tierra. L sudor, la fé i l tiempo fázen l resto. Se benir ua turminta, que fago? Si, que fago? Atiro la pena al mar de tierra i salbo ls scritos, cumo fizo l eterno Camões. Ui, sinto un aire rebuolto i brabo contra mi a longe. Só me resta atirar la pena, saltar i caminar por este mar de tierra mirandesa.